Ni 26nak, Leiram ṭha hrang thlacam uhsi. Jesuh rundamnak thuthang ṭha sim tikah mi hrek cun ziangah an siar lo. Ṭhenkhat cun an zum in an cohlang ding nain an nunnak ah leitlun hnaṭuan le sumpai hawl in Jesuh thupek thlun ding cu thupi ah an ruat lo. Pathian cu anmah thluasuah petu ding fangfang ah an duhmi a si. Mi hrek cun an cohlang ding ih Jesuh thupek thlun in an nuncan, an ruahnak, an thinlung duhnak, sumpai lennak le sinak, leitlun cawimawinak, milai in an duh zetmi pawl tlansan in Pathian ih fialmi tuah dingin an nung. An neihmi ziangkim an nun an hlan. Jesuh rundamnak thu kan simmi a ngaitu pawl in ziangtin an cohlang timi cu a simtu ih ṭuanvo a si lo. A ngaitu ih thinlung ah a ṭhum aw sawnmi a si. Nang le kei cun a sim ding lawng kan ṭuanvo a si. Cule Jesuh in, "Hi thlaici vorh tahṭhimnak hi nan thei thei lo maw? Cu a si ahcun ziangtinso tahṭhimnak dang teh nan thei thiam ding? Thlaici vorhtu in Pathian thu a vorh. Mi hrek cu lamzin tlun ih a tlami thlaici bangtuk an si. Pathian thu cu an thei, asinain an theih vetein Satan a ra ih an sung ih tuhmi thu cu a laksak. Mi hrekkhat cu lungsia dep lakih a tlami thlaici bangtuk an si. Pathian thu an thei vetein lungawi zetin an pom. Sikhalsehla an sungah thukpi a pil lo ih rei a daih lo. Curuangah Pathian thu ruangih harsatnak le hremnak a thlen tikah hmakhatte ah an let sal. Mi hrekkhat cu hlingbur lakih a tlami thlaici bangtuk an si. Pathian thu an thei ngah, asinain hi leitlun nunnak thu ih donharnak, len duhnak le a dang duhnak le helhkamnak dangdang in a thlem ih a khuh ruangah rah a rah thei lo. Midang cu leitlun ṭhatnak ih a tlami thlaici bangtuk an si. Pathian thu cu an thei, an pom hnget ih rah an rah, let 30, let 60 le let 100 tiang an rah a si, tiah a ti. Mark bung 4 cang 13 in cang 20. Jesuh rundamnak thuthang ṭha na simmi, na sim duhmi mi pakhat hrangah thlacam aw. An thinlung cu leiram ṭha vekin Pathian thutak, Jesuh rundamnak cu lungawi sopar tein a cohlang ih a nun pe in Khrih hrang a nungtu, a thupek nunpitu, zumtu ṭha a sinak hrang thlacam sak aw.